Ya Allah, orang sekarang urat malu udah pada putus. Dia perempuan udah nggak ada harganya, live TikTok, buah, rambut merah kayak Belanda jonggol, buah. Kaos ketek ngablak, buah, ilah ilallah. Oke guys, ayo jangan lupa ya, tap tap layarnya ya, tap tap layarnya ya, ya, tap tap layarnya ya, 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 masih promo, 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 ya ilah ilallah. Yo, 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 kalau bu kirim paus, saya buka nih, saya buka nih, saya buka nih. PA udah sekarang, po. Itu ngapa lewat di beranda saya? Yang begitu-begitu enak buat kita. Makanya saya nggak pernah live-live TikTok. Saya punya TikTok, saya kagak live-live. Habisnya rese udah. Kenapa? Ini kan tugasnya siapa? Kominfo harus dibatasin dong. Bener, Bu? Iya, tugasnya negara membatasi tayangan-tayangan yang kagak bener. Ya Bu, ya Bu.